mawalamo Yesu nika Nyasaye mawalamo nika Nyasaye mawalamo nika Nyasaye mawalamo nika Nyasaye mawalamo Yesu nika Nyasaye mawalamo nika Nyasaye mawalamo nika gweng'no ema Nyasaye note wasigu no sanda. Kwenye ile mji ndo niliteswa na maadui Ka arawera matin. Kama angali mwanarika. Bang' tho mar minwa. Baada ya kifo chake mamangu. Ma noyudo ka asechako madho gik moko ma ji madho. Ambao lipata kama nishaanza kunywa yale vitu ambao watu wanakunywa. Ndalone mag ngima chalo ka gima ne pod ogaya. Wakati wa uzima ni kama nilikuwa najegemezwa. Ndani kata na madho nyasore gi kong'o to chalo ka gima chunya ne pod oluore. Manake kama nilikuwa natumia bangi ama kunywa pombe, moyo wangu bado ulikuwa unaihofia. Oega piera maro chiko kano tho to chalo ka gima chunya no wacho ni kora dong thuolo mar timo gima chunya dwaro. Na miaka 90 alipoaga basi moyo wangu kaniarifu ya kwamba nimebaki huru, naweza katenda yale yote moyo wangu wahitaji. Wach no miyo wadonje weche mag mer kod timbe mag anjawo e kor gweng'wa. Hilo neno lilisababisha nikaingia kwa mambo ya kunywa pombe na mambo maovu katika mji wetu. Kendo nodhi asika manyinga no kethore gweng' kama no nyuolano. Na ulienda kilindini hadi jina langu likaenea vibaya kwenye mji nilikozaliwa. Wacha chiel maparo ni chieng' moro no kwele gweng'wa kotur dhod ng'ato. Jambo moja na ambao bado nalifikiria ni siku ambao waliiba mji wetu wakivunja mlanga fulani. Bedo ni ne okatime to wachno nochopo ka serikal mubimanya mondo kawani suspect. Hata ingawaje mimi sikulitenda, bali hilo neno nilifikia serikali nikakuja kutafutwa, manake mimi nilikuwa suspect. Wachno nomiyo nyithindo oduora nobedo piny magiloso bura. Hilo jambo lilifanya watu wa kwetu au babangu wakaketi chini wakatenda hukumu. Ka chunygi neno ni samoro wasigu masanda ni e dalawa kaluwore kod osiepe mane an go. Kama moyo wao ulikuwa unatazama maadui ambao wanitesa unalingana na marafiki ambao nilikuwa nao. Ne giloso yo mar mondo gidwar kaka inyalo gola e dalawa. Walitengeneza namna ya kupata jinsi wangenitoa kwetu. Mondo gichal jok mayombo koda jochiende mane sanda. Ili wakuwe ni kana kwamba wanatoroka nami mashetani ambao walikuwa wanitesa. Mane wach momiyo ne waidho gari mar mondo mi adonje e piny Kisumo. Hilo ndio jambo ulisababisha nikapata na gari kuingia mji wa Kisumu. Kendo sama nawuok e dalawa chalo ka gima nyithindwa noketa piny kawuoyo koda. Na wakati nilikuwa natoka kwetu watoto wetu waliniketisha chini nikana kwamba wanapiga gumzo nami. Kage temo sema mar mondo miyo kik aendelea kod maisha manyocha antiere go dala. Wakijaribu kunisini siendeleze na maisha niliyokuwa nayo nyumbani. E chunya maiye chalo ka gima weche manigi wacho ne donjona. Kwa moyo wangu wa ndani nakani kana kwamba maneno ambao walikuwa ni arifu yalikuwa yananiingilia. Dan be chunya ne gomba dier ni okonega tim weche manyocha timo dala. Moyo wangu vile vile ulikuwa unatamani kwa hakika nisitende yale neno ambayo nilikuwa nazitenda nyumbani. Makna ni sama na idho mitoka madonjo e piny Kisumo. Hata ingawaje nilipopanda gari na kuingia mji Kisumu. Adier na temo mabedo wigi adek ka weche mag gik mimadho ne okadonje. Hakika nilijaribu kwa wiki mitatu kama sijaingilia vinywaji. Bang' wik mar adek to napo nyathi nyamera moro kobiro e kama ne wadakie. Baada ya wiki mitatu nikagotuka mtoto wa dada yangu ameingia nilikoishi. Otinga mar mondo mi otera Manyata kama noreko gidakie. Akanibeba kunipeleka Manyata walikoishi. Sama ne wadhi Manyata to nayudo ka ene kundi moro mar kijende maro maboro.
Nilipoenda kule mji wa Manyata nikapata katika kundi la vijana wafikao 8. Kendo ne gin kod chuma mane giloso mane giting'o. Na walikuwa na vyuma ambao walitengeneza la kuzinua. Ei grubno ne nitie kaka giomo Nyasore piny Busia to gikelo Kisumu. Kwa hilo kundi kunaye jinsi walikuwa wanaleta bangi kule mji Busia wanaleta Kisumu. Koro ginyalo supply town mar Kisumu. Sasa wangezisabaratisa Kisumu. E yorno kana donjo kanyo to nayudo thuolo mar mondo arad kod Nyasore manawe thuru alego. Nilipoingia kule ndiko nikapata fursa tena kuingia katika bangi niliacha mji wetu Alego. Kendo chieng'no nachako metho kendo. Na hiyo siku tena nikaanza kunywa tena. Network mar osiepno nochako idho mawachako donjo e weche moko mag ujambazi e piny Kisumu. Kushikamana na urafiki ulisababisha nikaingia tena kwa ujambazi mji wa Kisumu. Week maluwe kanoromo weekend. Wiki uliopita ulipofika Ijumaa, omera moro nowuok e piny Ogunga Kisumu kabe owinjo ni an Nyalenda. Ndugu yangu mwingine alitoka mji Kisumu aliposikia niko mji wa Nyalenda. En be chunye ne dwaro ni mondo mi adhi ang'e kama gidaki Ogunga. Yeye pia moyo wake ulikuwa unatamani kuja kupata nilikoishi kule Ogunga. Sama ne wadhi Ogunga nayudo ka gin kod group milomadhe kwete kiluoro estate mar Ogunga. Tulikopata alipokuja kule Ogunga alipata tunaye katika kundi ambao anakunywa kila na vinywaji. Wach momiyo nachaka dok e kong'o kendo e piny Ogunga. Ambao ulisababisha nikarudi tena kwa ulevi mji wa Ogunga. Gimana nokethore makata law mirwako e del ne obet maonge. Maisha yangu yaliharibika hadi nguo ya kuvikwa mwilini ulikuwa umekosekana. Wuoche manarwako e tienda ne onge. Awuotho Kisumu higni 2 kakala e wuoche manyalo rwako. Viatu ningezivaa miguuni hazikuwa. Nimetembea miaka 2 kuvaa kala. Gilong moro mar jeans machonge oyiech to gi t-shirt moro manang'olo bade. Na long ya jeans ambayo umeraruka goti na t-shirt ambayo nimekata mikono. E ngimana nachalo ninja e piny Kisumu ka onge gima ber makoro ni e ngimana. Maisha yangu nilikaa kama ninja mji wa Kisumu kama hamna wema ambao ningepatikana kwa maisha yangu. E chieng' moro nyathi Joseme moro chalo ka gima chunye ne yuaga. Siku moja mwana wa seme fulani ni kama moyo wake ulikuwa unanilia. Chieng' Jumapil moro nowuoyo koda ni wuda lego kawuono kwadhi e kanisa mondo walem. Siku ya Jumapili moja kawasiliana nami kaniarifu kwamba twende kanisa twende tukaombe. An be chunya nobedo thuolo mayiene ni lemo to wanyala dhi lemo. Moyo wangu ulikuwa huru nikakubali kwamba maombezi twaweza kaenda kanisani. Noyudo wan gi ndawa moro to riyo mar ndawa be ni kuoma. Nilikuwa na sigara, nilikuwa na kiu la sigara ndani yangu. Anyise ni kara rita matin agam gimoro e duka duogo wadhi lemo. Nikamwarifu nitegee kiasi nichukue kitu dukani tena narudi tuenda kanisani. Nawuok aminora madhi amadho ndawa. Nilijikwepa nikaenda na kuvuta sigara. Kaduogo taluokora gi sabun moro manengone tek mar mondo mi atiek harufu. Kurudi nikaoga na sabuni ya dhamana ili nimalize harufu. Bang'e ne wawuok kode mane wadhi e kanisa gi. Baadaye tuliondoka naye tukaenda kanisani kwao. Chunya to nong'eyo ni en ema natere lemo. Moyo wangu ulikuwa unatambua ni yeye nampeleka kanisani. Kech nodwaro ni mondo mi wadhi kode lembgi. Minajili alihitaji twende naye kanisa yao. Gik manoyalo kang'eyo. Yalichohubiriwa siku ya tambua. Kech wach manotera kanyo en ni mondo mi akowe lemo kaka nokwaya. Minajili neno na ambalo nilipeleka kule nimpeleke ombezi jinsi alikoniomba. E sama ibada norumo to nopenji kabe nitie welo moko manyalo chung' moso ji. Wakati ibada ulipoisha wakauliza kama kuna wageni ambao wanaweza kusimama na wasalimu watu. Anye manayudo ka samoro ka kanisa ochako bedo na madeny. Hapo ndio nilipata sasa kanisa umeanza kunikweza. Gima nokonya ni napo kama mama moro chung' e kona moro kabe owacho ni en wendo. Kilichonisaidia niligotoka mama mwingine akasimama kwa kona akasema yeye pia ni mgeni. Nowene thuolo mar mondo mi omos ji oful nyinge. Walimwachia nafasi ya kujitambua aseme jina lake. Satan mar makora manodak e iya. Shetani ya makora ambao uliishi ndani yangu. Nomiyo chako kwano laini weche mama cha wacho mondo mi an bi abia wachi. Ulisababisha nikaanza kuhesabu laini ya yale mama alikuwa anasema ili mimi nikuje ni akopi. Nofulo nyinge gi kamo wae mo wacho nyinge kanisa ne. Alisema jina lake anakotoka na jina la kanisa lake. Owacho ni en ng'amo war chunyo amua mondo mi obi olem gi jogo chieng'no. Akasema yeye ni mkole wake umeamua kuja shiriki nao siku ile. Tulo nodong'na mar mondo mi abe aful nyinga. Nilibakia nafasi sasa ni mimi nisema jina langu. Na wacho nyinga ama wacho ni gina leme kanisa mar CCA madalawa.
Nilisema jina langu nikasema nashiriki katika kanisa la CCA kwetu. Na wacho ni ginian be angamo war. Nilimwambia mimi pia ni mkole. Na nyiso ginian be chunya no walo mondo mi abia lemu kodgi. Na niliwaambia niliteua moyoni nije niombe nao. Negi pamo lwetgi mayudo thuolo mondo mi abed piny. Walipiga kofi nikapata fursa kuketi chini. Chieng' Jumapili no kane wasetieko kanyo to wadok e ot. Hiyo siku ya Jumapili baada ya ibada tukarudi nyumbani. Chieng' no mipira moro nigo e Moi Stadium Kisumu. Hiyo siku kulikuwa na mipira kule Moi Stadium Kisumu. Ema ne wating'ore kod kijende moko mondo mi wadhi wane mipira. Ndio tulitoka na vijana wengine tukaangalia mipira. Kane wasetieko neno mipira koro wadok. Tuliposhamaliza kuona mipira sasa twarudi. Wane kundi moro mar chwo abich dhano go mbaka ka jomako lam ji ochomo Nyalenda. Tulikuwa katika kundi 5 watu wakaegemeza miguu na njaa wakielekea Nyalenda. Paro mar wiya nochako yaore. Lakini wazo la kichwa langu lilianza kufulugu. Machako neno maisha mar ngimana kaka chalo. Nikaanza kuona maisha yangu jinsi ilivyo. Picha moro noneno na e weche mane otimore e kanisa. Kunaye picha ambayo ilinienea mambo ambayo yalitokea kule kanisani. Ijoko mane nie kanisa. Na watu ambao walikuwa kanisani. Chuny moro nopenja ni to aloyo kijende kagang'o magende to wargi. Kunaye moyo fulani uniliza nimezidi wale vijana ambao wameokoka na nini. To wana tariasora ni an ng'amo war. Lakini mimi najikakamua mimi ni mkole. Wachuno nomiyo mbekni ma kijende weterane goyo na weyo. Hilo jambo lilisababisha gumzo ambao vijana wenzetu walikuwa napiga nikawaacha. Aniko tienda kore wuothe chien margi kagin gigomba kagidhi mbele. Nikadidimiza miguu nikawaacha wanaendelea mbele na magunzo yao. Ne wachope od ora manoriko ne adakie. Nilifika katika jumba la ndugu Mbweza ambao tulikoishi. Ndio chieng' Jumapili noja negi miluongo ni music time e television mar Great Wall. Na Jumapili kulikuwa kuonekana kwa Great Wall muziki. Ndio ne wajachokore kijende mondo mi wane jothumbe kaka miel duge. Na tulikuwa tunakusanya vijana tuende wanacheza minanda wakicheza uchi. Chieng' no ne wachokore kanyo ka jum. Hiyo siku tulikusanya pale watu wakiketi wanatazama nyimbo. Na afwenyo ni chuny ng'ato ng'eyo gima litne. Niligundua kwamba moyo wa mtu anatambua kilicho uchungu kwake. Mor mar ting'o wiya mar mondo ane television notama. Furaha za kuinua kichwa nitazame runinga ulinizidi. Nikech ne chunya neno lit mar weche manade matimore ngimana. Manake moyo wangu ulikuwa unaona uchungu kwa maneno na aina gani alikuwa anatendeka maishani mwangu. Omiyo nachuo wiya piny ka samoro chunya parore e maisha makale. Ndiposa nilisujudu kichwa kuwaza maisha nipitalo. Naneno ka chunya kwano na weche monego achak timo. Niliona moyo wangu unanisabia maneno ambayo napaswa kuyatenda. Nikech naneno ka chalo ka gima maisha na osebedo maonge gohala. Manake nilikuwa nimeona kumbe maisha yangu yamekosa faida. Chuny moro nowuoyo koda ni afadhali emadh sum mar mondo mi atho. Kunaye moyo uliwasiliana nami ni afadhali ninywe sumu nife. Nawinjo ka chunya wuoyo koda naonge anyuola na maber Kisumu. Lakini moyo wangu ukanena nami kwamba sina watu wa ukoo wetu kule Kisumu. Manyalo choko lienda mondo mi oter ringra dala. Ambaye wanaweza kusanya matanga yangu apeleke mwili wangu nyumbani. Chuny moro nowuoyo koda mondo mi aidh gari mondo mi adog Thuru Alego. Naye moyo wangu uliwasiliana nami nipande gari rudi mji wetu Alego. Mondo mi adhi atho e dalawa ka ok amiyo ji garama. Ili nene nife kwetu kama sijapeana watu gharama. Sama chunya noparo dalawa. Wakati moyo wangu uliwaza kwetu. Eka nafwenyo ne diere ka wadong' tich. Ndiposa nimegundua hakika tumebaki yatima. Kendo dalawa odong' kod omera achiel ma be osema mondo mi apuonjre tich Kisumu. Na kwetu nimebaki na ndugu mmoja ambaye amenyarifu nijifunze kazi Kisumu. Oang' be Satan omaka jachien sanda. Nami shetani amenishika, shetani wanitesa. Naneno ka gima rangach mar dalawa chal ka gima iloro. Nilikuwa nimeona nikana kwamba lango la kwetu linafungwa. Wachno nomiyo pi wang'a nochako pukore. Ile jambo lilisababisha machozi yangu yakadondoka. Kachuo wiya piny e kind emena. Nikajujudu kichwa moyo machuso. Yawuoyi mane wan go to ne mor ka gineno gik matimore e television. Vijana na ambao tulikuwa nao walikuwa na furaha wakitazama runinga. Nyasaye ma janegi kama bor. Mungu akutazama watu kwa mbali. Nonenegi kama bor ma nokelo jatich Nyasaye odno. Aliniona kwa mbali akaleta mjakazi wa Mungu kwenye ile jumba. Kendo sama nogo ni kure gi kaka ene dhoot. Wakati alisalimiana kama kunaye amani mlangoni. Noyaune dhoot ma dhano chung' malo te mar mondo mi ji olem. Alifunguliwa mlango waja wote wakainuka waombe. Sama ne gigeng'o wang'i nayudo thuolo mondo aywe pi wang'a. Wakati walifunga macho nilipata nafsi ya kupanguza machozi. Eka bang'e nachung' mar mondo mi alem kodgi. Ndiposa nikasimama niombe nao. Jayalo gi dhi mbele ka
koda. Aliuliza mwana wa Gem ambaye alikaa kando nami. Owacho ni nyathina Gem na huyo kodi wach Nyasaye. Alimwambia mwana wa Gem nilinena nawe kuhusu neno lake Mungu. Ni wacho ni chieng' moro nowari kawuoni winjo nade. Uliniarifu kuna siku ulipata wokovu, je leo waisiaje? Jagem no wacho ni podie matin. Huyo mtu wa Gem kamwambia bado angali kiasi. Ni weche magoyuma masamoro no wacho kochalo ng'ama chayo go wach Nyasaye. Kwa maneno ya baba vitonga bani kama alikuwa akidimiza neno lake Mungu. No wacho ne jayalo niya. Alimwambia mkuhani ya kwamba nitie nyako moro mane wawuoyogo. kunaye msichana ambaye tuliwasiliana naye. Onyako no be marito. Huyo msichana ndio angali namtegea. Ni chieng' manobia mondo mi olima. Ambaye siku atakuja kuniwasili. Wakasetieko kode tibiwara. Nikisha maliza naye nitapata wokovu. Chalo kagima jayalo nokalo wechege. Ni kama mkuhani alivuka neno lake. Ochoma tir mar mondo mi openja. Akanielekeza dhairi aniulize. Kuna nusiep na ini winjo nade. Aniambia rafiki wewe waisiaje? Na winjo ka chuny moro wuoyo koda. Nilihisi moyo wanena nami. Ni ka Nyasaye ni konya. Kuona kama Mungu angenisaidia. Kawune iwara. Leo hii naokolewa. Amen. Amen. Na winjo ka wacho ne jayalo wacho ni ani nyalo wara. Nilihisi nikimwarifu mkwani mimi naweza kupata wokovu. Kaluwore gi kaka narwakora. Kulingana na jinsi nilivyojivika. Gi kaka nachalo. Na jinsi nilivyokaa. Wacho no chalo kagima jayalo nene kagima be atugo kode. Hilo neno lilikuwa inakaa kana kwamba mkwani anacheza naye. No penja ni to warwo kenemo. Aliniuliza ukole ni nini? Na wacho ni nasiwinjo kiwacho ni ng'ato go chonge piny. Nilisikia kwamba nishasikiza mtu anapenda akigotesha. Kama ni malungu Yesu waraja riche. Nainua mikono na kuita Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. No wacho na ni wacho kare. Kaniambia umesema uhakika. Wacho mamio no kwa muhelo mumamar fwen. Jambo ulisababisha akaitisha Biblia na kufungua Ufunuo. Wacho ni gini jo awinjo kumoselu kulepgi. Ambao unasema ni wenye heri ambao wameosha nguo zao. Kech gini yudra tiro mar chamo lemo mar yath ngima. Manake watapata toa ya kukula uzima milele. Onyo matero Na ambao wanafanya usherati. Jo malamu nyiseche manono. Ambao wanaomba miungu. Gijuchode. Na waganga na washerati. Kar gino beda taro mar mach. Palipao watakuwa ni pamoto. Mane wach majalo no nolero gutimo. Hilo ndio jambo ambalo mkwani alieleza. Ochandruoga nomiyo na wuoke kom ka okoluonga. Lakini dhiki yangu ilisababisha nikainuka kabla kuitwa. Bwana lungu Yesu kachu wete na nena. Nikamwita Yesu kama wavulana wenzangu walikuwa tazama. Tieno saa chiel gi nus ka piny obedo mo. Usiku saa 1:30 kukitulia. Mano be kaka Ruoth notimo ni chunya waro. Hivyo ndivyo Mungu alitenda ukole katika moyo wangu. Kawan kuni fwaye ne Yesu. Kama tuko naye pokea Yesu Father. Na lweti ne Yesu. Tuko mkono kwake Yesu. Pap manyoro gutieno. Kwenye ungu wa jana usiku. Nya winjo Nyasachwa kaka nyowuoye. Nilihisi jinsi Mungu alinena. Gigo Wycliffe majaka magambo. Kupitia Wycliffe kutoka Gambo. Weche maro maler nyoyiero kendo nyopango. Kwa yale Roho Mtakatifu aliteua na kupanga. Kama nyabeti chunya nyeywa. Nilikoketi moyo wangu ulikuwa nalia. Nikare pinya kache pinyi sonduka. Kwamba mji na kati mji wa Sondu hapa. Mano gi maber ongejo shida ongejo chandruok. Waja wanaenda vyema, hamna washida, hamna kuteseka. Miwila tan Nyasaye nyubiro be dalane. Ninajitahidi Mungu alikuja na kwenye mji. Onyane no kanyume no mos kana no pimo injili. Niliona watu wameketi kitako wakitega injili. Kanyo yudore ji moko manok manyonya no suno mondo rodi kodi Yesu. Kama watu walikutania wachache wangesonga kupatana na Yesu. Kenyane no kanya kwaro mulo nyote mocholo mondo wayudi jo manyalo romo ne Ruoth. Niliona kama mja mmoja alijaribu kuzika kamani pate wala wangesonga Mungu. Obenya chaka neno kani tinyo pimi injili. Na niliona kwamba kunaye watu wa kupima injili. Maneno kaka injili chako gitako dhi. Ambao wanachungulia jinsi injili unakana kuendelea. Kendo kawendo kamato be chunyi uwe ni to be otale gi marwa. Kama ni mgeni hivi wanaona moyo wanaonena tena fanana na yetu. Onge watu wane pautieno. Hamna jambo, tunaye kwa nyanja ya usiku. Wanie pautieno wabiro rado gi Yesu. Tunaye kwa ugua wa usiku tutakutana na Yesu. Kendo wangu wanayudi ija chiro moro mawang noronge Na meja. tutapata mjasiri mmoja atamkutania meja. Kata tanyumi no mos tano pimo injili. Hata ingawaje watu waiketi kwa upole wanatega injili. Onge watu wangu wanaromi ege ngato. Hamna neno, tutakutana na mtu. Mabiyo ubedo pinto chunyi okne kaka joji ubedo. Ambaye ameketi chini bali moyo wake hauoni jinsi watu wameketi. Watu masandu chunyi kama ubede piny. Neno ambao unasumbua moyo wake anapoketi. Eni chunyi yuwaka kunyalu uoke sandro. Moyo wake inalia jinsi anaweza katoka katika jangwani. Kendo weche mag chokruok umiu wil kon lweny mago e dalane. Na neno la
ule mkutano umesababisha akasahau na vita na mpia kwake. Ongeo lwenye masamoro jakale. Anatambua yale mavita huwa anapitia. Ongeo pek masamoro jakale. Anajua uzito huwa anapitia. Makaine chokruogni tuchunyi okgalore. Akiwa ushirikani hii moyo wake sasa uteteki. Ajalno to wabiro. Huyo mmoja tutaenda naye. Opako Yesu ruo. Sifu Yesu fanya. Yesu opaki. Yesu tumsifu. Mungu na Yesu. Sifu kwa Yesu. Watu ni Yesu opaki. Yesu asifiwe. Mungu na Yesu. Sifu kwa Yesu. Adora ni wadhijo loe. Nataka twende wana vita. Adora ni mono wakonjire kuni mono wayao. Nataka tusaidiane nawe tuhubiri. Pecha dongi lake kama tinu waliwala mwenyesae. Kisha kwa muda mchache nataka kwa Mungu. Pauni gutia na mabeli. Ili nganya na usiku njema. Asomo watu mono Yesu wacho. Nimesoma neno Yesu amesema. Watu manyapa hinya. Neno ambao ni udogo zaidi. Watu ni ndalo mag Yohana jabatizo. Anasema kwa siku zake Yohana Mbatizaji. Esama no chaki yalo watu mabaya Wakati walianza kuhubiri neno nzuri ya mbingu. Yesu watu niko andalo no. Yesu anasema tokea ile siku. Nyakachilika uno mawane pinya katsondo. Tangia ile siku hadi leo tuna mji wa Nakati Sondo. Yesu watu ni pinyiruo marpolo. Yesu anasema mfalme wa mbingu. Adwaro ni mudiviju kanyo. Nataka ulipate kwa ukina. Yesu watu ni pinyiruo polo. Yesu anasema mji wa mfalme wa mbingu. Pinyi kama watini wane pinyi Kenya. Duniani tuliko tunaye katika mji Kenya. Toe pinyi Kenya ka. Lakini taifa Kenya hili. Wanu kuni gitu miyudo pinyi Kenya. Tunaye yale vitu ambayo yanapatikana mji taifa la Kenya. No wanu kuni gitu moko masamaro kapinja moko duaro. Kunaye vitu ambaye wende kawa kama kuna nchi zingine inahitaji. Mokidwaro tudruok gi piny mar Kenya. Wanataka waungane na nchi ya Kenya. Machalo majan kata machalo kahawa. Yale ambayo inafananishwa na majani ama kahawa. Kech ging'eyo ni mago gik mayudore e piny Kenya. Wanajua hizo ni baadhi ya vitu ambayo inapatikana Kenya. Koro gitudore gi pinyruoth mar Kenya. Wanaungana na ufalme wa Kenya. Mar mondo gik ma gidwarogo mondo mi giyudi. Ile vitu ambayo wanataka wapate. Kata kamano. Hata hivyo. E pinyruodh Kenya nitie gik ma giongego. Ufalme wa Kenya kunaye vitu ambayo hawana. Ma gin be nyalo chunogi mondo gidwar e pinje mamoko. Ama pia inaweza kuwabidi watafute katika nchi zingine. E yorno ginyalo mako osiep gi pinjego ka gidwaro mwandugi. Kwa hiyo njia wanaweza shika urafiki na miji zingine wakitaka mali yao. Ka gidwaro geche gitudore gi pinje machalo Japan. Wakitaka magari wanaungana na nchi kama Japan. Osupply nigi gik ma giremo. Na wanawasaplaia vitu ambayo wamepungukiwa nayo. Gima temo wacho ni piny ka piny maturuota. Ninachojaribu kila nchi ya ulimwengu hapa. Kata gimeo kaka piny mar Amerika. Hata kama ni matajiri kama Amerika. Kata kama nitiere gik ma giremo. Hata hivyo kuna vitu ambayo wamepungukiwa. Masamoro ok nyal yude e pinje mag Amerika. Huenda ikawa haiwezi patikana katika nchi za Marekani. Wach mwabede piny kawuono e dalani kawuono. Na neno ambalo tumeketia chini kwa hili boma leo. Iluonge ni pinyruodh polo. Inaitwa ufalme wa mbingu. Wan gi gik minyalo kose piny Amerika. Kunayo vitu ambayo inaweza kosekana Marekani. Wan gi gik minyalo kose piny India. Kuna vitu ambayo inaweza kosekana katika nchi ya India. Kata kama ni pinyruodh polo. Hata hivyo katika ufalme wa mbingu. Onge giminyalo kose e pinyruodh Nyasaye. Kitu ambacho kosekana kwa ufalme wa Mungu. Wan gi gik minyalo kose e pinje mag jolony. Kuna vitu ambayo inaweza kosekana katika nchi ya wenye ujuzi. To kata kamano. Hata hivyo E pinyruodh polo ok nyal kosie gigo. katika ufalme wa mbingu hiyo vitu haiwezi kosekana. Mae momiyo inyalo dhi e pinje asungu. Ndio maana unaweza kwenda kwa nchi ya wazungu. Kendo minyalo rade gi wagumbni. Unaweza kukutana na watasa. Inyalo dhi e piny mar Amerika. Unaweza enda Marekani. Inyalo yudo ka jomong'ol be swedore kanyo. Unaweza kuta watu wa ulimwengu. Kech ang'o? Kwa sababu gani? E pinyruodh Amerika. Kwa ufalme wa
Okelo pinyruodh polo. Ameleta ufalme wa mbingu. Kod gige te olore dalani. Na vitu vyake vyote amezusha kwenye hili boma. Yesu wacho ni nyaka ndalo Yohana Jabatiso. Na Yesu anasema tangia wakati ya Yohana Mbatizaji. Pinyruodh polo ilaro. Ufalme wa mbingu unang'ang'aniwa. Alara men jokaliech. Inang'ang'aniwa. En gima opangie laini. Ni kitu ambayo ipangiwi laini. Ka pesa mar campaign. Kama pesa ya kampeni. Maka ji odole ndalo maloni gi geto machal gi ma. Watu wakiingia kwa boma ambayo ina geti kama hili. Okosetie kuwuoyo gi ji to jatelo gichung'e rangach. Wakimaliza kunena na watu kiongozi anaenda kusimama langoni. Gichako pogo finje finje. Wanaanza kugawa 50. Okoneore kati rom gi jaloko. Haijalishi hata kama hujatoshana. Okoneore kati rom gi jayalo. Haijalishi hata kama unafanana na mhubiri. Ne yien achiel mane giseng'ado. Na imani moja ambayo walikata. Yien siling 50 kidonjo e dalano. Shilingi 50 ukiingia kwa hiyo boma. Muma wacho niya. Agano inasema. Nyaka ndalo Yohana Jabatiso. Tangia wakati ya Yohana Pinyruodh Nyasaye. Ufalme wa mbingu. En gimi yako. Kitu ambayo inyakuliwa. Mondo ne Nyasaye. En gimi yako. Inyakuliwa. Ok niyude gi goro. Hauwezi kupata na uoga. Naneno moro kubiro lamo Nyasaye. Uliona mwingine akikuja kuomba Mungu. Eko yiero kamodwa go e choke piny. Anachagua mahali anataka kugotisha. Oneka kamoro timo lowo. Haona kuna mahali inamtanga. Okore ka gima lit nyakwaro mulo. Kila uchungu. Ilong mabe orwako. Longi ambayo amevaa. Oyiero go kamodwa lamo Nyasaye giseche. Anataka kuomba. Oen long siling 50 minyiewo soduka. Longi ya shilingi 50 inanunuliwa. Oen ng'amo lewo. Ni mtu amekwama. Obiro laro pinyruodh Nyasaye. Kuja kung'ang'ania ufalme. Onyalo gole lwet jochiende. Ambaye anaweza mtoka Mag tuoche masande. na magonjwa ambayo Odhi inamtoka. e nyim Jehova. Mbele ya Jehova. Oyiero kar gochoge. Kwa mahali pa kupiga goti. Ok ibi dhi. Hautaenda. Mano ok iyudi. Hautapata. Wuodo ne Yesu. Nyaka ndalo Yohana Jabatiso. Tangia wakati ya Yohana Mbatizaji. Pinyruodh polo ilaro. Ufalme wa mbingu unang'ang'aniwa. En man joka liech. Ni ya kung'ang'aniwa. Ma ng'ato owe gi thuone. Mtu anatoka na nguvu yake. Ochwado lwete ni ok adog nono. Anachapa mikono sirudi bure. Awinjo ka dier osejoga. Naona kama ufukara umenitosha. Kawuono rado, kawuono kadog jachien. Leo imekutana sirudi na pepo. Lweny oseromo pile. Vita imenitosha kila mara. Ok adog kaponi jachien sana. Sitarudi kama shetani ananicheza. Yawa ng'ama chal gi mano. Mtu kama huyo. Kata onge Roho Maler. Hata kama ana Roho Mtakatifu. Wuodo ne Yesu. Owinjo ka chunye oloso yie. Anasikia moyo wako umetengeneza. Owacho ni Roho ni e Pauli. Anasema Roho iko kwenye hili. Ok adogi. Sirudi. Ka ok ayudo Roho. Sipopata Roho. Ok adogi. Sitarudi. Ka ok ayudo Roho. Sipopata Roho. Wuodo ne Yesu. Bwana Yesu. En gimi laro. Ni kitu ambaye inang'ang'aniwa. En gimi laro pinyruodh Ni Nyasaye. kitu ambaye inang'ang'aniwa ufalme wa Mungu. En bedo ni starehe ibiro dok adoka. Ukikaa na starehe utarudi tu. En achien machandi dalani mano mari. Shetani ambaye anakutesa kwako ni yako. In bende ing'e kaka otami nindo. Wewe ndio unajua jinsi anakushinda kulala. Sani uchumi tek ji wago uchumi. Wakati uchumi ni ngumu, watu wanalia uchumi. Maka jachien oketi ni kiyudo pesa. Shetani amekuweka ukipata pesa. Iriedo ga pharmacy dwaro yien. Unaenda kujipanga naye laini kwenye chemist unatafuta dawa. Petu nitie mane daktari owacho. Unaye ugonjwa yale ambaye daktari alisema. Ni nyaka imuony pile ka pile. Lazima umeze kila siku. Nyaka achiel siling 150. Mara moja ni 150. Awuoro jachien. Nastajabu shetani. Uchumi rach. Na uchumi ni mbaya. Inyalo nindo kech. Unaweza lala njaa. To jachien ogo matek. Shetani amekaza. Yath to nyaka imuony. Dawa lazima Mar umeze. 150. Ya 150. E paw machal kama. Katika uwanja kama Eka hivi. ng'ato wache niya. Watu wanasema ya kuwa. E pawni. Katika ile uwanja. Kawuono. Leo. Awinjo. Nasikia. Ke pawni. Kwa uwanja. Wabiro were gi jachien. Achana na shetani. Wabiro were gi jachien. Tutaachana na shetani. Wabiro were. Tutaachana. Awinjo kosero ma oseola. Nasikia imenitosha, imenichosha. En gima ok abi yiero. Ni kitu ambaye sitachagua. Awinjo nonego were gi Satan. Nasikia nafaa tuachane na shetani. Ani mang'e lweny magoya. Najua vita ambaye inanipiga. Kata gima ber madang'imo bedo go e dala Hata onge. vizuri ya kununua niwe naye kwenye boma To hakuna. janagi jakong'o. Ninaishi na mlevi. Samoro kata nyiewo gimoko. Hata nikinunua kitu. Owe e dalana kanyo. Nikaacha kwenye boma langu. Oleng'ore matin adhi e chiro. Toka kidogo kwenda sokoni. Iyudo ka chuori osekawo uso. Nakuta mume wako amechukua ameuza. Ya otieno injili ber. Ona usiku injili ni mwema. Pauni dware ng'ama wang'e neno. Ndio wenye nataka mtu asiyekuwa. Weche ma jachien sande goyo. Ambaye shetani anamtesa. Ng'ama nyono mos mapimo injili. Aliyekanyaga pole anapima injili. En miyo kabineura kode. Pia sitajali naye. Awinjo ka wan e piny akach. Sikia tuko nyakati. Wan gi Yesu ruodh ruodhi. Bwana Yesu mfalme wa wafalme. Osana jatelo mar lweny. Asante kiongozi wa
maduong' mar Nyasaye. katika kiti cha enzi ya Mungu. Ok abidok ka jachien dog gi giga. Sitarudi kama shetani anabaki na vitu Ok vyake. abidok ka jachien dog gi giga. Sitarudi kama pepo anarudi na vitu zangu. Wang'a neno gima jachien osetimo e ngimana. Macho yangu inaona kile shetani ametenda maishani Mama mwangu. masomo wacho niya. Mama wasomi wanasema Gini manodonje dala kama Kaleb ka. zile ambaye ingia kwa boma ya Kaleb. Chieng' moro nodonje e taon mar Jeriko. Siku ingine iliingia kwenye tauni ya Jeriko. Gini gi wuotho, gini gi bayo. Injili ni kitu ya kutembea, injili ni cha kutangatanga. Chieng'no nodonjo dala Jeriko. Wakati hiyo ikaingia Jeriko. Mama wacho ni nokalo Jeriko. Kama inasema alipita Jeriko. Noyudo Bartimeo ka Timeo. Akakuta Bartimeo mwana wa Timeo. Mondo ng'ato manonyuolo majaber. Mwana wa mtu aliyezaliwa mzuri. Mondo konyuolo nyithindo machuo. Wake wakizaa vijana. Chunye wacho ni koreko mako dalano. Moyo wako unasema ni ameshika hilo boma. Kata nyuoli nyiri abich. Hata akizaa mabinti 5. Ka wuoyi pod onge geno. Kama hakuna kijana hana tumaini. Timeo nonyuolo wuoyi. Timeo akazaa kijana. Aparo ni dhakono. Na waza huyo mke. Chunye noneno morie chunye. Moyo wako kawa na furaha. Wayudo wuoyi mabiro sire. Umepata kijana ambaye atatuumiza. Kata kamano. Hata hivyo. Wan gi jaachien. Kunaye yule wa kutoka nyuma. Jachien majago kwano marach. Kaenda kupiga hesabu mbaya. Ogo kwano marach ne wuoyi. Kupiga hesabu mbaya kwa kijana. Majachien oketho wang'e. Ndani ya karibu jicho lake. Odhiambo kawuono. Okodeore. Haijalishi. Kata ni nyuolo maber. Kama alizaa vizuri. Wanyalo go gi ndurme. Na akaweka kifafa. Kata ni nyuolo maber. Kama alizaa vizuri. Wanyalo rwake kongo. Anaweza kuingiza kwa pombe. Kata ni nyuolo maber. Alizaa vizuri. Wanyalo sai gasore. Jipengi. Oduare. Kijana. Otieno. Usiko. Kumodong ne Yesu. Nomako wudu ng'ano. Alishika kijana wenyewe. Orwake nyasore. Kamweka kwenye bengi. Orwako mogo wange gimufu. Akaweka kipofu. Mumba watu ni kama notare betire. Gana anasema pale alikuwa anachalia. Lema tuyopile kapile. Chalia barabara kila siku. Gano neonge eli Bartimeo. Watu walikuwa wanatambua kama Bartimeo. Kata kama norma imanokale. Kainga ngenge alikuwa anapitia. Noloko nyinge mara Bartimeo. Ileza jina la kitu Bartimeo. Wanyingi majini ongeo. Jina mbele alikuwa anatambuliwa naye. Uongeja kule chuma mluki. Paji kipofu. Aworo jachie. Tenga hapo serikali. Yalo rucho nyingi gata. Wakafuta jina fulani. Marma pesa manochule. Sura mbele katika kanisani. Marwa chingato. Mpaka weke biblia mwingine. Nyingi mara migumba. Jina ya utasa. Achia na majaji wote. Serikali mrogi. Yalo ruwaku ulungane. Weke kijana mwingine. Yalo ulungane majaji ulungane. Kijana fulani mbele wakispo. Kijana manochake njo. Jina lipato kimpwazo. Achia na nyono. Italia na kenyala. Watieno kawuono. Siku leo. Wakodeore. Yesu. Imajachia no kelo. Katilugi jasuma. Kwani Yesu. Katilugi jayangu. Kwani Yesu. Katilugi na ndurume. Kwani Yesu. Waja Nazareth. Okune uri nyimba ya chino chaki. Ejalise jina sakana mwatia. Katulungi malaya. Anoiko malaya. Ulungi wangeta mokumoka chua. Wangeta wanaume. Mano nyimba ya chino kelo. Inasekana meleka. Nisete amurucho. Wajaribu kumbuka. Lingro ya chino kura mate. Inameweka kusulibisa. Otieno. Usiku. Wea alirabo. Wajalumbiri waraba. Otieno. Usiku. Wea alja karmari. Ilumbiri karmari. Otieno. Usiku. Wea aliyomenuel. Ilumbiri manuel. Otieno. Usiku. Wea alja tezo. Otieno. Usiku. Wea alfundi. Ilumbiri fundi. Otieno. Usiku. Wacho ni pauni biro dwaro ng'ato ma wang'e oneno. Nilisema unge katafuta mwenye macho ameona. Mwana mwenye teko machandruogi neno ni. Jasiri kiongozi anahama tabu zake. Wacho ni dini osechanda. Anasema jambo imekesha. Neno jachini osemiya wiskuot. Nataka mimi aibisha. Odwanya hiki ni yawa. Amitafusa kati ya watu. Katadake piny sonduka. Anikiishi hapa sondo. Aonge gideno maber. Sina tumaini mpyema. Bedala na nitiyo weche ma jachini timo. Kwa mwana baadhi ya Kenya. Osamoro kata kamuru ni okosondu. Singina ndani kifano besa sondo. Weche ma jachini timara ngaya. Ano sakena pano karama yake. Weche ma jipimo jigoye mbaka. Ano ongena kunguzia. Utiyo maber kawuono. Siku jema ili upira kuna tumaini. Kata migogo na ulao. Akeka wapika ilitupatia. Osamoro pokinero la hile. Kwani Yesu ja Nazareth. Yesu Nazareth. Kata jachini. Adaka msakali. Mata mwenye tiyo somo. Kwani Yesu ja Nazareth.
Akatakia rumele watu ni rumetu. Akatakia tu Yesu kala kala. Yesu kapiga. Batimeme unampigi mwufune. Yesu kale. Yesu kapiga. Batimeme mwufwenyo. Batimeme wakagundua. Midako makaloni. Au wajua napiga. Ema nigeduoko marichemruwa. Najibu ya shida zangu. Oye nigeduoko. Hato najibu. Nabali mialoka. Muriama na umiliwa. Nigeduoko. Najibu. Nabali mialoka. Muriama na umiliwa. Nigeduoko. Hato najibu. Kabisa temo. Wagakan. Wagakan. Nigeduoko nono. Ukalide pila. Yesu ya Nazareth. Yesu ya Nazareth. Nigeduoko. Najibu. Kabisa temo. Najibu. Nakapita kanyika. Yesu ya Nazareth. Nigeduoko. Nigeduoko. Io l'ho kawuno. Kashinga leo. Io l'ho chir. Kashinga lako Yesu. Marakao. Ya kuchukua. Yesu kala kala. Yesu anapita. Bartimeo to bado pinye batio. Tunapekata barabara. Nene ke chandro ngeo. Ana shida zake. Yesu akodewe. Yesu amjali. Nina shida. Udonge batao. Amekata ndio mjinga neno kale mkuwingi kuo. Wengine wanaipika. Wakamata dualugo Yesu. Atakuza Yesu. Wewe roka mambo yetu ngepika. Wapalo pila goti. Wadudu mute. Analeka nisikie. Ale madua wacho ne. Piga la saba. Ilunga Yesu. Yesu. Chandu okotomare. Shida ni zake. Chandu okomare. Shida ni zake. Mungepe. Ushika kulecha mokale. Wende mungeruwe. Agachia nukore. Watu waroja yalo. Nemokonye. Waritimeo. Wayudoche. Waritu waru Yesu. Wajateko. Neteko. Enokona ujimanitire. Neteko. Wakone ujumenene. Neteko. Wakone ujunine. Obiro nene. Neteko. Wakone. Owatunia. Asayudo ye. Yesu nika. Kwa Yesu nikato kadoge chama. Kama Yesu yupo sile chistabu. Yesu kane kato kadoge de chini. Yesu yupo sile sekani. Nadoge de chini lisa. Aruna sekani kutesa. Kadoge. Chini naye. Kawe na wani na yuni de teko. Nataka kiongozi hapa. Wabeka machumbi no kosetu anaruete. Alinafuta mtaba kidogo. Mimi ndio kachiri moro sele hivi. Watu ni dalani kawuno. Pauli didongna. Wanda kalipakia. Anyalo wenye mose chana. Adila seta ngini kwa pili. Makamara mara jutede. Wachako mabe. Kanyo lulu chama kauche. Mama nenu ngadaling. Wewe ngetiene. Kanyo kama na yule ngumi. Misigo hivi. Yule na machielo. Elago lulu chade. Osemi. Ngetiene hivi. Neno kido. Pina wa sono. Kijini upiro.
Yesu sabiro. Mutunya muchino. Ai Satan. Ye temo. Ye nalo. Tunya marecho magaragara. Yote sunya kasala. Yesu anaweza. Ndio. Okaraka. Yesu sabiro. Yesu amekuja. Imani. Amini tu. Yesu neka. Yesu yuko hapa. Inawezekana. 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 Yesu. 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 Usabiro. Amekuja. Usabiro. Amekuja. Inawezekana. Amini tu. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Utieno. Usiku wa leo. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Utieno. Usiku. Yesu ndiye. Yesu yuko. Utieno. Usiku. Yesu. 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 Usabiro. Amekuja. Usabiro. Amekuja. Usabiro. Amekuja tena. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Utieno. Usiku wa leo. Yesu no. Nasia Yesu huyo. Nasia Yesu huyo. Usabiro. Amekuja. Utieno. Usiku wa leo. Utieno mabema. Usiku mema. Yesu tio. Yesu anatenda. Inawezekana. Inawezekana wewe mimi. Yesu. Nasia Yesu. Kalile maber. Amene mzuri. Kama timodo. Atenda miujiza. Utieno brangalo. Usiku ataweza. Utieno brangalo. Usiku ataweza. Yesu imeduoka. Mungu mkuu. Yesu imedukedo. Mungu wa vita. Yesu kiasia. Yesu fanya tu. Yesu nyala nyala. Yesu tenda tu. Utaikonya mwono. Kwenye nguvu. Yesu nobiro. Kule alikuja. Kapenye leo. Kule mbele kwa. Yesu nawal. Yesu aliteule. Yesu nango. Akawa wazee. Yesu nyadu majodo. Yesu wazee wazee. Yesu na. Yesu huyo. Tenda walelwe. Amina beta. Amina no. Amina huyo. Yesu hilo. Amekuja. Yesu kwema. Yesu kwema. Sana kwema. Sana kwema. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Paradiso. Paradiso huyo. Yesu Ewono ni. Yesu na. Yesu huyo. Yesu kwema hiyo. Yesu nitie. Yesu yuko. Yesu ngema. Yesu yuwa. Inawezekana. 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 Atoka Satani. Toka Satani. Wacha huyo. Shaka posika lava place. Yesu akasema madumba loma bari. Mungu mkuu. Yesu rudwakale. Yesu mfalme masata kutetia. Mungu tena tena. Koni mama ni. Saidia mama huyo. Sai madumba lolo. Mungu mkuu. Yesu rudwori. Yesu mfalme. Baber. Natenda mema. Shalimo waka. Watuzuri. Sebile paunik. Mekuja pamoja. Tuja muchino. Moyo maovu. Kuno kidogo liwatege. Rudi bure. Yesu tio. Yesu anatenda. Kalmu yiko uono. Umemini leo. Yako muye sane. Umemini leo. Ane manano chanwo. Anaona sida maisha. Ane marge peke gimana. Ane kuna sida. Yesu nyalo tieno. Yesu anaweza usiku. Ane Yesu tiona. Yesu anatenda. Ane Yesu timona. Yesu anatenda. Ane Yesu timona. Yesu anatenda. Yesu temona. Yesu anatenda. Yesu temona. Yesu anatenda.